Bang hangin Malaysia khawngah nupa pa in pawlpi khasum sang ngam uh ai tam? Nupa pen pum khat kici ci leng. Hih tangah dotna ah nupa pum khat a hih khit nungsang bang cia a nih un ah pawlpi khasum sang uh hiam? Pum khat ahih teh a pasal sang le pha zo lel lo hiam cih dotna hi a. Nidang in ah zong hih dan dotna mimal tung panin ah za ngei zel ka hih manin ah tua dotna tawh gawm vet in ah hih dotna tawh kisai tawm khat kikum leng ut hang. A masa penpen in ah hih nupate ci pong ni, kuate ci bang a genna zom tuan kei in ah, a nih vua Pasian nasem hi a, a diakdiak in ah a pasal pastor sem ahih leh bel tua pawlpi in ah khasum ahih kei leh pawlpi in ah amau i thupha a hop hamtang ding uh, tua pen Lai Siangtho hong gen ahi hi ci a masa in kiphawksak nuam hang. A nihna ah a zi sianu zong pawlpi sungah ama i nasep, ama panmun om a, ama i sep om a, kipiakkhiatna tungtawn, ama sepna tungtawn, a kipiakkhiatna tungtawnin pawlpi in ah en a, thupha ahih kei leh khasum ahih kei leh tan, hamphatna piakhuai a sak uh leh a piak ding uh zong a kilawm ahi hi. Bang hang hiam cih leh nasem mi in ah a sep thaman a ngah ding pen Pasian deihna ahi hi. A zenzen in ama lampang panin ah ken pawlpi sungah ka kipiakkhiatna ngiat hi in ah hong pia kei un a cih leh bel tua thu khat hi ven cin maw. Amah zong la kipiakhia sem mahmah, pawlpi in zong la pia nuam zong pia, aman zong la sang ahih leh tua dan a i pai theih zong hoih hi cih thu nihna kiphawksak nuam hang. Thu thumna ah pawlpi a policy ahih kei leh a bylaw zong i theih kul ding in ah ka um hi. Hih pawlpi in ah tua dan tua dan bylaw nei uh ahih leh a bylaw dan a zuih ding uh, gentehna in siapa in ah khasum sang khin ahih teh sianu in sang nawn kei hen cih bylaw om leh zong tua dan hi mai hen la, siapa a nih un a sang lel uh hen cih a om leh zong tua dan ahi lel ding thupi ka sa hi. Pawlpi khat le khat zong kibang lo ding a, hihte pawl lian tawh kisai ah Lai Siangtho in a siangtak ah hong gen om lo ahih manin ah pawlpi i makaite i thukhenna, makaite i ngaihsutna, amau i khentatna mah a thupi pen hi dingin ah ka um hi. Ahi thei lo khat ah bel pastor pa i a zi zong pastor cih pen Lai Siangtho in ah hong phal lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho in ah numei pen pastor sem dingah hong phal limlim lo ahih manin ah kiniamkhiat takin ah i sep loh ziau ding thupi penpen ding hi. Pawlkhatte in ah Pasian in a na sem nuam lo hong sa kha leh ci, a thu mang loin a na i sep dep hangin ah Pasian cikmah hunin a nuam ngei tuan ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasep i cih pen a thu i manna hi a, thumanna pen biakpiakna sangin a hoih zaw ahi hi. Tua hi in Pasian numei hong phal lo ahih teh numei in pastor bel sem peuhmah kei hen la, pastor mun zong la peuhmah kei hen la, ama i sep theih Sunday school ah maw, ama i sep theih numeite makaihna ah maw, ama i sep theih Bible study te ah maw hih hen la, pawlpi i makai Jesu tanga a ding lutangpi thuneihna, Pasian kiang pana hong pai thuneihna tawh Lai Siangtho a hilh pastor nasep a sep loh ding, tua pen Lai Siangtho i hong hilh ahih manin hih pastor pa zi cih bang bek hi lo in ah pawlpi sungah numei peuhmah in ah tua banga pastor a sep ding Lai Siangtho in hong phal lo hi. Tua lo sia khempeuh a sep theih bangbang sem hen. A sepna tungtawnin pawlpi mite in ah piakhuai e ci uh leh pia uh hen. Amau i thukhun tawh kituak bangin ah gamta uh hen. Piakmawh nading om zenzen lo a, hazat zong hazat huai het lo hi. A nih vua hanciam taka sem uh ahih leh hazat huai lo hi. Hih tangah thudong pen in ah nupa pumkhat kici napi ci-in tua tawh hong kanghoh ci ding hiam? Pumkhat cih ciangin ah pumkhat ahih uh hang an a nek uh teh kuang nih a phak lo a phamawh hi. Sikeu nih mah tawh kine hi. A niangtui a dawn uh ciang hai nih mah tawh dawn uh hi. Pumkhat cih ciangin khat cihna hi lo a, pumkhat, pumkhat cihna ahi hi. Tua pen i khensiam ding kiphawksak nuam hi hang. Pa, Ta, Kha Siangtho zong pumkhat hi a, ahi zong Pa pen Pa hi in, Ta pen Ta hi in, Kha Siangtho Kha Siangtho hi. Tua danin Pasal in ah a nu le pa nusia in a zi bel, ahih kei leh a zi tawh kipumkhat ding a, amaute gel nih hi nawn lo in khat hi ding hi ci. Khat, pum khat a kipumkhat hi a, khat, bangci ding hiam aw, na khat, khat bek hi nawn lo in ah, hih tengah oneness a gen hi lo in ah, unity a gen hi ci tua. Nakpi takin ah kiphawksak nuam hang. Topa Jesu in kei le ka Pa khat hi ing a cih mah bangin pasal le numei khat hi ci. Tua hi in pum khat hi uh a, luan khat a luang khawm a, lawng khat a pai ding uh ahi hi. Ahi zongin ah, pum khat ci a i cih hangin nih mah, a personality ahih kei leh a personhood in en leng nih mah ahih manin ah, ankuang nih mah, niangtui hai nih mah, mate, na khempeuh nih mah, khedap nih, kop nih mah bulh loh a phamawh ahih manin ah, hih tegel, pum khat ahih manin cih ding hi lo a, gawl nih, sikeu nih ahih manin ah, amau a ding a kilawm a kituak i ngaihsutsak ding ahi hi. In hazat den a i gen mah bangin ah, hazat huai lo a, tua ciangin ah, a langkhat lampang pan zong numei in ah zong tua pastor dinmun pen lak sawm tantan ding hi se lo hi. Pawlpi mite in ah hong koih uh leh zong tua pen Lai Siangtho ah tua dan tua dan hi ci a hoih takah i nial theih ding thupi a, ahi zong tua mun i lak loh hangin a dang i sep theih nading tua mun i a sep theih loh, ahih kei leh a sep zawh loh, a dang i sep nading tampi tak om a, tua panin ah pawlpi nakpi takah hong thahat to zaw lai ding ahi hi ci-in ah hih dotna tua bangin a dawng hi ni. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.